Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, doctor sáb, one start gorí fariba, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaiser mic mute gorí diyé na? Ji, ji. Accá, oke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar gura gura báiyain ókkol, bóinain ó táile táit fare, bekkúnore, bekkún meeting or mazé aiccó de yíanolla, hás gorí, event ibár mazé, online event ibár mazé aiccó de yíanolla bóli de asé, beca beci kúci lager. Asóle aijja ibár mazé informal, informal mane yar age añára ze honó uggwá event goille formal event goittám, ibá informal, informal mane friendly, báiyaindóttu de asé sual ókkol tákile, lekí rakó, baade de asé, sual, question and answer or session aile, time aile, sual ókkol gorí faro fán. Kessú fusár loito mone hoódde kessú tákile, ar de asé, mane, zainte mone hoódde kessú tákile de asé, fusár loi fariba. Kaiser mic de asé, all mute gorí dene, baade uggwá kúli de, moriba uggwá kúli de. Lai tara different situation or mazé asé de yíanolla, mane, tara de asé, mute goittí muckil óibo. Ji, doctor sáb, mute gora giyé, ar hodún de asé, telephone maincé mute gorí dile de asé, mute. No, onora ki gorí, ei, personally onora zar zar gorí mute gorí dile bála óibo. Mui to all mute dile de asé, era hobor asé, ar din dile de asé. Ji, one continue gorí fariba, ji. Doctor sáb, awaz no air. Ji, mute ói giyé. Ok. Rohingya Academic Research Institution ibár mazé hás gorí Kaiser tara ar oinno báiyain ókkol bekkúnore cúkuriya. Ar beci kúci lage, añára Rohingyar history r mazé endilla uggwá institute yar age no aiyé, no bone. Awaz mute gorí diyo na. Kaiser mute gorí diyo. Ok. Toi añárattú kúci lager, macállah, acá gorir montú de asé, research institute ibáye de asé koumore faida hásil, faida foóñsaibo. Ar zeto zeto to bála strong team boni aibo, ar mozbut team boni aibo, baade boni ai, baade añárar koumore de asé faida foóñsaibo. Ar héndilla honó uggwá Rohingya youth ókkolottu héndilla ekkán idea aiccé de óile, idea híyanore de asé koumore service dibálla idea aiccé de óile, idea híyanore de asé añára bekkúne de sáñt diyum. Ze honó uggwá maincóttu de asé, koumore hídmot goríbálla ekkán noiya idea aiccé de óile, idea híyan loi de asé añára, idea híyanore mumikká zaiyum. Aijja topic óilde going home. Añára en ken disturb gorí diya. En zetará Zoom estemal gorí no zane, yá to mute no gore, ítarar de asé, meeting r mazé mute no loile bála. Bec ó foredde no, ziín aiyé híinottú quality fuain aiyé aró cúndor gorí fúni aró híinore action or mazé aní fare de fuain ana foredde. Numbers important no, baade quality important. Tetalla, montú event organize goille, onora zetará organizer ókkol asó, ítara kucíc goríba de small numbers óile yó thík asé, ítara zodi mani, ítara zodi message iyanore fúni aró amol gorí fare de, action ma aní fare de, qualified báiyain diya. Seder beder de asé, báiyain hodún ede aibo, no fúnibo, ar de asé, ar zonore disturb goríbo, hén bála no. Hén bála no. Mute gorí no zane de, remove gorí do de. Ítara disturb óiye beci. Hé, remove gorí do, remove gorí do. Mui tin sair zon remove gorí dim, ala. Tamam, tamam. Zetará speak ibá fúnibálla aiccó, ítarattú de asé cúndor gorí fúna foribó. Fúnile toi faida hásil gorí faribá de. Noile de asé faida hásil goitté muckil asé. Hétolla mute gorí diyaró gouror sáñte fúnile faida hásil gorí faribá. Tóile añárar aijjar topic óiye dé going home. Añára bekkúne saidde añárar nizor decór mazé, nizor góror mazé zaibolla. Íba óiye dé añárar dase vision, añárar dreams, añárar cóppon, górot zoongói wapes. Izzotor sáñte right loi aró nizor wapes, nizor wotónor mazé, Arkanor mazé zoongói. Íba óiye dé going home. Te hámica zedukkún báiyain aijja ibár mazé uiththó, iíne nizor social media lekár mazé ar dase, mani, fuañijja ókkolle conversation goríbar cót, ar family loi conversation goríbar cót, family loi hotá hoibar cót mazé hámica dase ibá use goijjó. Kiyán hoilé going home ziyán asé, zibá hotá asé, ibá uggwá movement, añárar global movement ibá, hondilla hoilé going home, añára wapes górot zaiyum boi. Keéngorí izzotor sáñte right loi aró nizor wotónot, nizor dase, nizor zominor mazé raza gorí, mani nizor tokdiroré nize banai faribálla dase añára górot zaiyum boi hoódde jinis yían añárar demakor mazé hámica táka foribó. Te demakor mazé keéngorí tákibo hoilé hámica íbar babote toskara goillé, íbar babote hotá hoilé, íbar babote lekaleki goillé, tóile buzí faijjum de añáratte ziyán going home dreams asé, yían ziyata tákibo. Yían ziyata tákile yían mazé foóñsi faijjum, incáallah. Tóile going home zaibálla bóli, añára nizor decór mazé, nizor zominor mazé, nizor wotónor mazé izzotor sáñte zai faribálla bóli, añáratte ki gorá foribó? Change gorá foribó, radical change, mani complete dase añáratte bodola foribó. Ki bodola foribó hoilé, kiyólla bodola foribó hoilé, Allaye Kuranor mazé clear gorí hoói di félaiyé, honó uggwá maincóttu, yáto honó uggwá koumottú, yáto honó ekkán decóttu, mani bodol, mani keda bodola, change ainto mone hoilé, hálot bodolto mone hoilé, ki gorá foribó? Nizoré nize agottú bodola foribó. Tóile Allaye nizoré nize ki bodolto hoódde hoilé, mani añára saidde, ehón añárattú oppression, zeçé zeçé beizzoti, zeçé zeçé mani humiliation, suffering, kemor mazé suffering, mani uggwá insánor dóil gorí añára táki no farir, mani Bormar bútore yó dase suffering, héndilla oinno oinno decór mazé kessú ziyólot, kessú doriyat, kessú dase murar bútore mori zargói. Tóile edún beizzoti yíanottú añára azadir ikká zaibálla, mani andárottú foóror héçe zaibálla, añára mani oppressionottú freedomor héçe zaibálla bóli añárattú ki gorá foribó? Bodola, añára kada, mani change hoódde yían sair. Change yían sailé añárattú ki gorá foribó? Allaye hoódde, tuáñrar hálot mui bodoli no dim, etún fán zetún tuáñra bodoli no faro. Tóile añáráre ki bodolto hoódde Allaye yían hoilé, añáráre bodolto hoódde, añárar belief system bodolto hoór, añárar mindset ore bodolto hoór, añárar behaviors ore bodolto hoór. Tinnán jinis zodi añára bodoli faijjí de óile, añárar hálot bodoli zaibogói. Añára ehón darkness or mazé así, ocántir mazé así, zulumor mazé así, honó kada dreams nai, honó kada future nai, honó kada hamor guarantee nai, safety r guarantee nai, security r guarantee nai, izzotor guarantee nai, iín bekkún darkness, suffering. Toi darkness yíanottú azadir héçe foóñsibálla bóli, freedomor héçe foóñsibálla bóli, kúcir héçe foóñsibálla bóli, Allaye hoódde, tuáñrar hálot yían, azadi ziyán asé yían, otodún ehón tuáñrare no dim, zetodin tuáñrar bútore jinis ziín asé yían bodoli no faro. Tóile añáráre Allaye ki bodolto hoódde, añárar belief system bodolto hoór, añárar heart or bútore ziyán belief system asé yían bodolto hoór, añárar mindset, demakor mazé asé de sinta báfana híinoré bodolto hoór, baade bodoli baade añárar dase action, añárar behavior ziín asé híinoré bodolto hoór. Tóile belief system añárattú ki bodola foredde hoilé, añárattú, añárar heart or mazé, añárar dase kolbor mazé, añárattú yunchimu belief ziyán asé yían ki bodola hoór. Añára hodún koum, añáráre Allaye kamiyabilla banaiyé dé, añára hámaka kamiyab gorí faijjum, añára hámaka górot zai faijjum, añára hámaka dase mani izzot, añárattú, añára izzotor laikká, añára mani kamiyabir laikká, añára victory r laikká, añáráre Allaye already victory faibolla banaiyé dé. Héndilla ekkán strong belief system mazé, mani belief system táka foribó. Añárattú zodi freedom faito mone hoilé, añárar heart or mazé belief system bodola foribó de yían. Mani añára hámaka faijjum. Héndilla ekkán belief system, yían añárar azadi hoóde yían añárar, dec hoóde yían añárar, yían dase strong, mani beci strong dase heart or mazé belief gora foribó. Dui nombor or mazé mindset, mindset mani ziyán azadi asé, ziyán azadi asé, ziyán azadi asé, yían añára hámaka gorí faijjum de yían, liberation hámaka gorí faijjum de yían, añára dase, añára zominoré hámaka añára loi faijjum de yían, baade dase, awaz aiyér de yían bon gorí do. Añára zominor mazé añára hámaka zai faijjum, añára very short time or mazé añárar woton añára faiyum, héndilla ekkán mindset, mani strong mindset asé, añárattú zura foribó. Híyan aste aste develop gora foribó. Mani dil mon cúñço gorí aró añára hopeless ziyán asé, hopelessness ziyán asé, yían añára, yíanottú asé, añárattú duri zaa foribó, añárattú ekkán hopefulness ziyán asé, yíanoré añárattú mind héndilla ekkán mindset develop gora foribó. Ekkán belief system ar ekkán mindset. E diniyan ói giyé goi né, ói baade añára belief system strong óiye, mindset strong óiye, hén ói baade yó añára behavior zodi, añárar behavior zodi bodoli no faridde óile, añárar adob akhlak bodoli no faridde óile, añárar action ore bodoli no faridde óile, añára honodin de asé mani moksodor mazé foóñsi no faijjum. Ene, tóile añárattú action ore bodola foribó, mani añárar behavior bodola foribó. Tóile action ki bodola foribó de hoilé, hoilé cúrur mazé honó ekkán moksod hásil goríbolla buli, moksod tuáñra zehón camp or mazé asó, tuáñra lunge, youth ókkol, tuáñrattú ekkán future asé, tuáñrar future tuáñra banaibálla buli, mani tuáñrattú de asé nizoré nize tinnán jinisor uore de asé, tinnán jinis mone raká foribó. Ekkán óilde tuáñrattú amazing capacity asé, tuáñra, tuáñrar future ore tuáñra shape goríbolla buli, tuáñrar future ore tuáñra banaibálla buli, tuáñra zendilla sór héndilla tokdir ore banaibálla buli, tuáñrattú mani potential asé, capacity asé, yían tuáñrattú dilor mazé gañti raká foribó. Ene, toi baade arekkán rakí raká foribó de, tuáñrar future ore banaibálla buli tuáñra responsible, yían tuáñrattú dilor mazé gañti raká. Honikkiye aiyóre tuáñrar tokdir ore honikkiye gorí di no faribó. Tuáñrar tokdir tuáñrattú bana foribó, tuáñrar future ore tuáñrattú shape gora foribó. Tuáñrar de asé azadire, tuáñra ziyán sór héndilla tuáñrattú bana foribó. Yían dilor mazé gañti raká foribó. Ene, hoilé cúrut óilde, tuáñrattú, tuáñrar future zendilla só, héndilla banai faribá de capacity yían asé de yían tuáñrattú believe gora foribó. Ar tuáñra, tuáñrar future ore tuáñra banaibálla, tuáñra responsible, ar honikka responsible no, yían strongly believe gora foribó. Hé din yían believe gorí faijjó de óile, incállah, tuáñra ziyán só, yían banai faribá. Keéngorí banaibá hoilé, hoilé cúrur mazé sairgúa pillar asé, sairgúa thúni asé. Uggúa thúni óilde, tuáñrattú ki hásil goittó mone hoódde yían tuáñrattú zana foribó. Mani tuáñrar goal clear ówa foribó. Ki hásil goittó mone hoódde individually, mani individual life or mazé ki hásil goittó mone hoór, ar community r mazé ki hásil goittó mone hoór, baade de asé, community r goal ki hásil goittó mone hoór yían de asé clear ówa foribó, goal clear ówa foribó, tuáñrattú ki hásil goittó mone hoódde yían. Híyan faijjó, híyan ói giyé goi hén hoilé, baade second step or mazé ki hén hoilé, tuáñrattú de asé intention, tuáñrar de asé heart or mazé sincerity, mani honó ekkán self interest nai de yían clear ówa foribó, sirif Allar razi goríbolla ar koumor de asé cause or mazé, koumor azadilla héndilla ekkán intention clear ówa foribó. Goal ó ki hásil goittó mone hoódde yían ó clear óiye, intention ó clear óiye de óile, tuáñrattú sóiyi torika, right approach gora foribó, sóiyi torika, sóiyi strategy, sóiyi de asé approach loi aró ham gora foribó. Goal ó clear, intention ó clear óiye, intention ó bála, sincere Allar razi goríbolla goródde, baade tuáñrar goal ó clear óiye, ki hásil goittó de yían ó zani faijjó, mogor gollot torika loi goille kamiyab ói no fare. Sóiyi torika loi aró gora foribó. Tinnán ói giyé né, toi sóiyi torika óiye, ki hásil goittó mone hoódde goal híyan ó clear óiye, Allar razi goríbolla, koumolla, koumor azadilla goríba de yían ó clear óiye hén hoilé, last step or mazé ki hén hoilé team laibo, híin ezzone gorí fare de ham no, mani team loi aró ham gora foribó. Tóile team laibo. Dóro, tuáñrattú ekkán dream asé, añárattú koumolla ekkán, mani koumolla ekkán añárattú kessú goittó mone hoilé, tuáñra fuañijja duwa tinnúa yáto honó, mani nizor loi like minded asé de, mani fuañijja ókkol dol ói baade, tuáñra goal lekí félaiba, baade Allar loi de asé ekkán wada hát goríba, yían koumor freedom olla yáto koumor hédmot olla añára yían goijjúm hén hoi, intention clear goríba, baade sóiyi strategy re tuwai aró nize no zanile zane de ítarar loi mocuwara gorí, sóiyi ekkán strategy loi, baade action or mazé lamibar cót, gura team ziba ready óiye, íba loi de asé action or mazé lama foribó. Ene, tóile iín gorí faille de asé, mani ki gorí faribá, moksodor mazé foóñsi faribá. Tóile arekkán aijja de asé uggúa Rohingyar uggúa bicí dhoóñr alem, Modinar mazé táke, Modina Córifor mazé táke, Doctor, Sheikh Doctor Muslim buli hoó. Íba de asé, íba Rohingyar alem or de asé, Rohingya alem bekkúnore edde hátu dola goille, íbare dola goille, íbattú elóm bicí hén hoó. Mane héndilla Arob ókkole yó beci respect gore de uggwá dhoóñr alem. Híbar loi aijja meeting boicce de héçe, báiyaindóre nosiyot gorédde. Hoóile cúrur mazé hoóde, kamiyab óite mone hoóile hoóile cúrut Islamoré muúntu diya foribó, Allaré kúci gora foribó, Allah naraz óile ham kessú gorí no faribó. Dui nomboror mazé nizor Rohingya identity ziyán asé, yían loi proud gora foribó. Añára Rohingya, añárar Allaye Rohingya banaiyé, añára Rohingya, yíanoré kúci, mani, añára duk faile yó, añárar dase beizzoti goille yó, Rohingya hoibolla no córma foribó, Rohingyar identity yían loi proud gora foribó, mani, yíanoré preserve gora foribó, ene. Tin nomboror mazé hoódde respect to elders, mani nizottún aró senior ziín asé, ítararé izzot ehétaram gora foribó. Nizor ustad ókkol, nizor alem ókkol, nizor maa baf ókkol, nizor sasa jeçain ókkol, nizor bodda ókkol, nizor senior student ókkol, hítararé adobor sáñte respect gora foribó. Hítarar loi honó ekkán disagreement tákile yó, disagreement híanoré respectfully dase, hoói aró adobor sáñte respond gora foribó. Kiyólla yián beci important hoilé, añárar koumor bútore elómdar asé, alhamdulillah, bekkún asé. Toóu añára moksódot foóñsi no farir de héçe ekkán karon asé de ki hoilé, añárar koumor bútore adob homi giyé goi. Bekkún dase online social media mazé sailé yó galagali, beizzoti, honó insán hodin ottu gollot, gollot óile gollot híanoré dase beizzoti goríbolla Allaye no hoó. Tóile nize zodi dhoóñr gunore izzot ehétaram no goille, nizor cúñço asé de ítara yó añáráre izzot ehétaram no goríbo. Izzot ehétaram no goríle honódin kamiyab ói no faribó. Uggwá military bana foredde óile yó, ekkán dec bana foredde óile yó, héçe uore nise manúic táke de tolla, nisor íba zodi uororé no manedde óile, honódin dase dec yían solai no faribó, héndilla community íba success ói no faribó. Hétolla adob ziyán asé yían, hás gorí yían beci zoruri, gura báiyaindóre hoité mone hoódde, tuáñrattú future asé, tuáñrattú zindigi asé, tuáñrattú beci lamba toi, zindigi asé, future asé de tolla, tuáñrattú dase adob yían beci zura foribó, nizor gaar mazé ziyán adob, adob hoóde yían dase nizor dress, nizor dase uggwá cúndoijja ekkán jinis, zattú adob asé, taré bekkúne ador goríbo. Zattú adob asé, te taré bekkúne respect goríbo. Zattú adob asé, te life or mazé kamiyab ói faribó. Hétolla adob ziyán asé, yían beci zoruri jinis. Online or mazé hás gorí eçé event ibár mazé zetará aiccó, taráre hoó zadde, ó báiyain ókkol, online or mazé ziín toxicity ziín spread gorér, uite itarer gail der, uite itarer comment der, eze uggwá ekkán kessú gorí no fare, bot gorí nisottú zai aró, beizzoti ókkol gorér. Híinoré dase, honódin dase, hás gorí zetará aijja fúnor, hítara aijja lota ósse, ar age goijjó de tákile yó, Allar hañsé dase maf magi félaiyó, ar honódin no goijjó. Kiyólla, yían beci zoruri adob rakón, ene, ar, duniyar kune kune dase Rohingya koumolla ham gorédde báiyain ókkol asé, bóinain ókkol asé, zeddúr capacity asé, eddúr loi aró gorér. Bout dhoilla challenges ókkol asé, tuáñra nizoré nize hoi faro, kemp or mazé hoto dhoilla challenge, héndilla ó bidecót asé de ítarattú yó challenges ókkol asé, kek ókkol asé, muckil ókkol asé. Hínti time nelai aró, family re time no di aró, koumolla ham gorédde híanoré dase cúkuriya gora foribó, appreciate gora foribó. Appreciate goille kiyólla, Allar ekkán kanun asé de, honó uggwá maincé bóle nacúkuri gorédde óile, Allaye nemot hín loi féle, nemot hín, mani hári loi féle. Honó uggwá maincé zodi cúkuriya gorédde óile Allaye nemot aró beci gorí de. Toi tuáñra zodi hás gorí kemp or mazé asé de báiyain ókkole zodi bidecór mazé ham gorédde, tuáñrar dase, mani faidalla, koumor faidalla bidecór mazé ham gorédde héçe hítararé zodi galagali uán yián lekíle, hítara zodi ham no gorédde óile hone goríbo, tuáñra ekká báfi só sai. Toi hétolla adob hámaka raká foribó. Héçe ham gorédde héçe kessú gollot sollot ói zagói, gollot óile yó híbaye íbar Allaré de juab dibo. Mogor híyan añárattú dase, híyanoré añára gail di aró honó uzu gorí no faijjúm. Sóiyi gorí torika, sóiyi torika loi aró cúndor gorí hoilé óite fare bodolibó. Honó uggwá maincé gollot gorédde óile sóiyi torika loi cúndor gorí right approach loi hoilé óite fare manúic íbaye gollot gorédde óile gollot híba no goríbo. Mogor dase, galagali goille hítara discourage ói zagói. Añárar koumor bútore, añárar koumor bútore beci qualified, mic mute gorí do, noóile remove gorí do. Añárar koumor bútore beci qualified fuain ókkol, lot faiyí, añára dekkí, añára nize baze, mani añárar team or mazé yó asé bout qualified fuain ókkol. Mogor muúntu aitó no saá de, galali re dhoora de. Koumolla ham goittó no saá de, galali gorí bóli dhoora, izzotoré dhoora, fuaindor izzot hóraf ói zaibo, maa baforé gail dibo, hén hoiyóre dhoore no aiyé de. Toi mogor galali gorá híyan zodi añára homai fari koumor bútore, óite fare bála bála qualified fuain ókkol, qualified manúic ókkol, tuangor manúic ókkol dase, mani, koumolla dase hédmot goríbolla, tuáñralla hás gorí kemp or mazé asó, oinno oinno decór bútore duk fadde maincólla hédmot goríbolla, mani neeli aibó, mani. So, yián beci important de tolla bóli stress gorí hoó zadde, hás gorí aijja zetará meeting ot aiccó, aijja lóti honódin dase, mani dhoóñrore, senior e, elders ókkolore, mani beyadofi sáñte honódin dase deal no goijjó. Kiyólla beyadofi goille, Añárálla beci gunári, nizolla gunári, koumolla gunári, óine? Adob híyan beci important. Tóile ek nombor, añárar youth ókkolottu ek nombor, Islamore muúntu raká foribó. Dui nombor, Rohingya identity ziyán asé, national identity híyanore proudly asé, raká foribó, hoói fara foribó, express gora foribó. Tin nomboror mazé asé, nizottún aró dhoóñr ziín asé, híinore respect gora foribó, adob dahá foribó, óine? Sair nomboror mazé óilde, Hé. Sair nomboror mazé óilde, yián beci zoruri jinis. Añára ehón social mediar zobana, internetor zobana. Facebookor mazé ekkán gura mikká fanna, quote foijjí, mane, yáto uggwá article foijjí, yáto dase uggwá video saiyí, híyan sai aró beci buijjé buli thári aró dase, mani nizore nize fokor goron, yián dase beci dangerous, yián no goron sa, yián gorí no faijjum añára, mane, toi mani, dóro na ya, alem híbaye hoito saádde, añárar koumor bútore, koumor fuain ókkolore, murubbi ókkole duk gorí mehénnot gorí, yáto maa baf ókkole duk gorí mehénnot gorí, bidecor mazé dhoóñr dhoóñr university ókkolor mazé fonná foraito di feçaile, fonná fori aái baade, fonná foraito ziyánolla di, ze fonná foraito di feçaiye, híyan loi aró aái aró koumore hédmot no gorí baade, ar hodún fitna loi aró aiyé, híyan añárattú no gorá foribó. Híbaye ekkán example diyé. Dóro, uggwá fuare dase, Rohingya fua uggwáre Amerika fonná foraito di feçaiye, fonná foraito diyé de dhaktori fonná foraibólla. Kiyólla, maa bafottú ekkán arzu asé, yáto koumottú ekkán arzu asé, dhaktori fonná fori aái baade koumore hédmot goríbo. Híyan no fori baade, híbaye dase héçe, oinno Yohud Nasara ókkolor dase jinis, culture ókkol, oinno oinno jinis ókkol cíki baade, toi híbaye hoódde koumor bútore hoódde, mani, sala maiyafuaindóttu, mosalan, example dedde eriya, mani, héndilla no óon sa hén hoódde ya, hono honíkkare accuse gorédde no personally, mani, koumor bútore sala forda gorá no foribó, ong gorá no foribó, ong gorá no foribó, ziín niki fitna, fitna óde koumor bútore héndilla jinis hodún basottor mazé ducmon ókkole, Islamor ducmon ókkole, Musolmanor ducmon ókkole híin goré de tolla, híyan huciyar táka foribó. Motamuti youth ókkolore hoódde híbaye, lungi ókkolore hoódde, mani, koume ze, uggwá honíkkare fonná foraito di feçaiye, bidecót di feçaiye, yáto dase nize online ottu fonná fori baade, ducmon ókkolor dase fitna jinis ókkol cíki baade koumor bútore fitna spread no goríbolla, híbaye hoiyé, óine? Tóile ehón acá gorír, e hotá, sairgán hotá beci dilor mazé gañti rakíba. Ekkán óilde Islamore muúntu raká foribó, Allah naras óile, edún duk faidde dé, añára Allah naras óde hodún ham goijjí, híyanor zoriya Allaye dase añárar hálotore endilla gorí diyé. Tóile Allare kúci goríbolla, razi goríbolla, ze honó ekkán ham gorí, Allah naras óde héndilla no goríbolla, ek nombor kucíc gorá foribó. Dui nombor, añára honnúa de híyan, añára har fuain, har guccí, hondilla koum, híyanore dase proud gorí, preserve gorí raká foribó Rohingya national identity ziyán asé híyan. Tin nomboror mazé nizottún aró senior báiyain ókkol, nizottún aró dase dhoóñr murubbi ókkol, sasa, jeça, alem ulama ókkolore kodor gorá foribó, respect gorá foribó, adobor sáñte deal gorá foribó. Sair nomboror mazé mani ze online ottu gura gara ektur amra elóm cíki baade híyan loi aró fokor gorí nizor koumor bútore fitna spread goron, híyanottú dase añárattú basa foribó, híyanottú dase, mani basibálla kucíc gorá foribó óine. Tóile yar age hoiyí de hín bekkúnore, mani monot táke fán hoito saile, añárattú górot zoó foribó, nizor wotonot, nizor decór mazé izzotor sáñte, nizor tokdirore banaibálla buli añárattú górot zoó foribó, going home. Híyan hámica dase añárattú monot raká foribó. Mane, dui nomboror mazé going home goríbálla buli añárattú changes ana foribó. Añárar belief system change gorá foribó, añárar mindset ore change gorá foribó, añárar dase behavior ore change gorá foribó. Social media mazé añárar dase seder beder sai aró time waste gorí no faribá. Mane, tóile arekkán dilor bútore gañti raká foribó de, óile cúrut añára nizore nize hoó foribó de, añí añár future ore añí banaibálla añí responsible, ar honikka responsible no. Añár future ore añí banai faijjum de, héndilla dase dilor bútore gañti raká foribó. Ar añár future ore añí banaibálla añáttu zeddúkun mani potential asé, hín añár bútore Allaye potential hín añár demakot, añár heart or mazé Allaye diyé, añár gaar mazé potential íba diyé, añí hínoré estemal gorí nizor dase future ore bright goríbolla añí kucíc goijjum, mani añáttu zimmadari asé, híyan dilor mazé gañti raká foribó. Mane, tóile arekkán hoiyé de ere bútore Mani honó ekkán ham goríle, ze honó ekkán achieve goitté mone hoór, individual life or lók, yáto community lók, sairgúa thuni asé, uggúa thuni óiye dé ki hásil goitté mone hoór dé yián clear ói foribó goal, dui nombor thuni óiye dé intention clear ói foribó, sincerity, Allah razi goríbolla, yáto koumor dase freedom olla, mani, intention clear ói foribó, sincerity táka foribó, ikhlas táka foribó, mane, tin nombor or mazé, mani, right approach, sóiyi strategy, sóiyi torika estemal gora foribó. Mani, gollot torika estemal goille koum dóngco ói zaiboi, nizor life dóngco ói zaiboi, nizor family life dóngco ói zaiboi. Etolla sóiyi approach loonnan, sóiyi strategy loonnan beca beci zoruri. Sair nombor or mazé óiye dé, ze honó ham goríba, team layer ham gora foribó, ezzone kessú gorí no fare. Te team ham goríbolla buli nizottú ekkán koumolla ók, yáto individual life or mazé honó ekkán idea aiccé niki, idea híyanor dase nizor loi close asé dé íbaré buzái aró híbaré yó fúañti loi foribó. Duizon ói giyóne aró zon lage dé óile aró zonoré buzái aró aró zon ana foribó. Sair zon lage dé óile aró zonoré buzái adode ana foribó. Héen gorí gorí team tákile e moksodor mazé zoldi foóñsi fare. Tóile acá gorír hotá iín cúndor gorí dilor mazé mani gañti rakí aró faida hásil gorí faribá. Ziín hotá hoiyí híin zodi individual life or mazé yó action or mazé aní faille beci faida hásil gorí faribá. Ar koumolla yó kessú goitté mone hoódde óile ziyót asó yían mazé yó faida hásil gorí faribá. Mane, toi añár hotá eddúr. Aijja, añárar báiyaindóttu dase, mani, sual juab táile, sual táile gorí faribá, sualor session, eçé meeting ot asé, beci time, beci giya nai, 4 minit asé dé. Toi onora báiyain bekkúnor dase ekkán message dito mone hoódde, koumor azadilla, koumor azadilla beci báiyainde mehénot gorédde asé, mani bidecor mazé aiyaró héçe kurbani dibolla baade dase, youth ókkolor loi aró eggúa koumor azadi liberation olla mehénot goríbolla entire koumore unite gorí aró báiyainde kucíc gorédde asé, ítaralla dua goijjó, ar dase, sobor goijjó ekkána gorí, ítararé Allaye toufik de fán, duk ítarar kurbaniré Allaye kobul goré fán, dua goríba. Incállah, acá gorír, within 10 years or mazé, 10 bosóror bútore, 10 bosóror bútore, before 2030, añárar koum dase nizor wotonor mazé azadir sáñte nizor decót foóñsi faijjum buli incállah añí furafuri umid gorír. Ar dase yíanolla añáttu zeddúr Allaye toufik diye eddúr loi kucíc gorí zaiyum incállah. Ar tuáñralla beca beci dua dilor bútottu Allaye tuáñra bekkúnor dase future ore bright banouk, tuáñrar dreams ore fura gorouk, tuáñrar dase tuáñrare akhlak sóiyi gorí douk, Allah razi goríbolla kucíc gorouk, Allah razi goríbolla tuáñrare toufik douk. Baade maa bafor dase hédmot formabadar óibolla mani, toufik douk. Beca beci dua gorír, dua yián loi dase hótom gorír, ar honíkkattu sual tual tákile gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, Mashaf, hás gorí añí ende SK Saiful Islam, toi ehón táki de añí qualification ende BA Psychology, añár qualification. Toi añáttu ekkán question goittó mone hoódde hás gorí Mashafore, ki héen goillé, ehón koumor hálot de beci fedar ói giyói. Toi Arkanot zará asé, tará yó beci bout critical or mazé asé, beci ocántir mazé asé. Ar campus situation, mashallah, eçé yó to beci mane ki hóraf ói giyói de endilla situation. Te ehónor situation mazé añára example, hás gorí añí ekkán onorare example, onorare ekkán mesal dito sai. PDF hoó de inottú hon kessú no accíl ze er age. Military añárare mane ki mari mari ero añárare no, te tarare beci manúic ókkol mari félaiye, doctor ókkol, mastor ókkol, student ókkol. Te ín beggún maronor baade tará Nousumor mazé yián decision loiye hondán héen goillé, tará ziyán loi mari ero tarare dóngco gorer híyanor juab dibolla buli híyanor preparation loiye tará. Te hé hotá buli, añárar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar ei brother Saiful Islam, cukriya. Ere añárar dase, añárattu ere 2 minit asé niya, ar gún añárar link or mazé, same link or mazé join na, te consider answer táibo to híyan olla. Ji, onora yián begin. Ar kau same link or mazé join na, onora question answer goríbolla. Iba fura giyé no, tai yián ba onora begin join na, inshallah, moto. Same link or mazé, ji, kulum hoi jibo. Same link to añára fai no, hoi no fari, hoddúr to faiyum. Iba ehón join ói diba, ar iya, join ziba ói diba. Join ziyan ói diba. One iba ehón join ói di, meeting join ói di link no ho. Link fai to, ji, ji. Ji, ji, link iba mari, same link. Ji, onora begin join, onora begin join, ji, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam.